Ekpetsɔtsɔ nye aza tɔxɛ aɖe yi ke ne woɖuna le Togo anexɔ glido. Ŋkɔ ya ke ne le azã la ɖuɖu dzi nye ekpe ekpe nenema woyɔna azã la ye nye ma. Ko le azã ya ɖuɖu mea, kɔnu geɖewo yina edzi le azã la ɖuɖu me. Amewo tsona, yevuwo, ameyibɔwo, ame vovovowo tsona dukɔ vovovo me eye wovana. Dukɔ aɖewo abe France ene, dukɔ aɖewo abe Amerika, yevudukɔ me England, Ghana, Benin, Nigeria katã afi sia afi le xexeme katã ame vovovo wovana si ke nye dumeviwo kple gbetatɔwo ame yi ke wobe yeava kpɔ nu elabe azã nye azã tɔxɛ aɖe yi ke le abe amlima tsitsi ene. Ko kɔnu vovovowo yina edzi le azã la ɖuɖu me le si ke nye ekpezã la. Le xexeme mea, hafi woaɖu azã la, nu ya ta woɖuna azã ekpe tɔxɛ aɖe le ave me ko hunuwo, amegãwo, ametsitsiwo woyina va sɔna akɔ va agbɔ va aƒeme ko nye enukpɔkpɔ dukɔ katã ame vovovowo wova kpɔna le Togo glido dua me si ke nele Anexɔa. Eƒe sia ƒe enu ya nɔ dzi yim menye ekpe ɖeka ko o. Edzɔna be ne wotsɔ kpɔɖeŋu me abe wotsɔ kpe ʋe le eƒe ya mea, ke ƒe bubua ekpea eti trɔna etsi nye ekpe yibɔ. Ƒe bubua etsa nye ekpe dzɛ̃, ƒe bubu hã etsa nye ekpe si ke nye gbemu. Ko le kpe yiwo katã mea, wo katã wofia dzeside aɖe. Ne wonye ekpe ʋea, efia be yayra sɔŋ ava. Ne wonye ekpe ʋea, efia be anye yayra sɔŋ ava. Ta ye katã kple eƒe dzeside fiafia wònye. Ko menye ame ɖeka ko ya tsɔna ekpea le eƒe sia ƒe me o. Ke boŋ ame yi ke nekɔe le ƒe aɖe mea, ke eƒe bubua, woagatia ame bubu eye wòatsɔ ekpea la. Ke ƒe bubu hã, woagatsɔ woagatia ame bubu ye hã nagatsɔ ekpea la. Ko enye enu nyakpɔ ŋkunu woyina dzi ne wobe amlimea, ne wonye be wotsɔ kpea vɛa, teƒe li wodanɛ ɖo ko ame sia ame kekeake tso dukɔ afi sia afi va kpɔnɛ. Ko ʋeyiʋi aɖe lia, ekpea ŋutɔ trɔ ebuna. Ɛhɛ̃ ke afi yi ke ne woda kpea ɖoa, ekpea etrɔ gabuna. Fi yi ke wòyi o, fi yi ke meyi o, ame aɖeke mate ŋu anya o. Azɔ wokɔ afi ma ŋu be etrɔ yi ɖe avea me alo etrɔ yi ɖe afi aɖe o. Le afi ma godzi ame aɖeke mate ŋu anya agblɔ o. Ta le azã ya ɖuɖu me hã, amewo va dzrana enu vovovowo abe dzonuwo, nu yi ke wozãna kɔ wɔna kɔnu vovovowo ko. Ɛhɛ̃ wova dzrana enu mawo katã le afi ma kple nuɖuɖuwo si ke nye denyigba alo ŋenyigba alo ŋewo ƒe nuɖuɖuwo, ŋewo ƒe kɔnuwɔnuwo fũu wodzrana le azã la ɖuɖu me. Ko amewo tsona Ghana katã wova dzrana nu le azã la ɖuƒe. Enye enu nyakpɔ, enye nu nyakpɔ elabena azã vovovowo li menye afi ya ko o gake eya nye azã ƒe tɔxɛ ƒe dometɔ ɖeka eye azãwo li fũu nye azã ƒe tɔxɛ elabe azãwo li wonye azã gãwo, azã viwo eya ta míele gbɔgblɔm be enye azãwo ƒe dometɔ ɖeka si ke nye enunyakpɔnu xɔasi. Ne be yeakpɔ nu hã, ke nàdze agbagba alo miadze agbagba afi sia afi ke miele, afi sia afi ke miele ke midze agbagba ne le ƒe aɖe mea, ke miawo hã miate ŋu ava kpɔ enu ya ƒe edziyiyi le gli do.